Davido's first baby mama, Sophia Momodu, under fire for using late Ifeanyi picture to celebrate Davido on his 30th birthday. My people, another one don happen again o, as dem don begin drag Sophia Momodu up and down for social media. As we all know say today, November 21st, na Davido, World OBO, the baddest of our time. OBO no go minus, elemi 9 plus. Today na im 30th birthday. Guys, everybody around the world dey celebrate Davido today. Everybody dey send their blessings and prayers across to Davido. Sophia Momodu decided to celebrate Davido's birthday with Ifeanyi late picture. As we all know say na Sophia Momodu na im dey handle Real Imade Adeleke, that's Imade, Davido's daughter, Instagram page, where the online in-laws now don see this picture as very insensitive, say with all the beautiful pictures wey David and his daughter Imade get, why Sophia Momodu decided to use this particular one? This na the same Ifeanyi when e dey alive, Sophia Momodu no celebrate am, even through Imade profile. Now, Sophia Momodu come dey post Ifeanyi pictures just to take celebrate Davido 30th birthday. My people, well, Real Imade Adeleke caption, "Happy birthday, Daddy. I wish you peace, joy and love." Guys, trust the online in-laws, the comrade bloggers wey we get for IG, all of them begin let us know say this one wey Sophia do, e no good. This so so corner, e come write say, "Excuse me, Sophia Momodu, you manage this page, that is Imade page. Tell me why you inserted late Davido's son. Do you know how demeaning it is to use an innocent late child as bargaining chip to extort money from a guy for life? This is not acceptable. When he was alive, you didn't post." Am I wrong with this caption? My people, I go begin read comment for now, and later I go take to another comrade blogger wey dem dey call Q2 Juice, because that one as well still react for Sophia Momodu, why she decided to put Ifeanyi late picture take celebrate Davido 30th birthday. Because, like I said, when Ifeanyi celebrated his third year birthday, that same Sophia Momodu no use this page take celebrate Ifeanyi birthday. Guys, I go dey take the comment one after the other. According to this commenter, "No, you are not wrong with this your caption. This is totally not acceptable at all. I thought this was a bit insensitive. She should have used another picture. Why opened unhealed wounds? Ha, this is shady. For the very first time, I agree with you. This pics reeks of mockery. Sophia Momodu, you no do this one well at all. I had same thought too. She should have just used a picture of her only child, Imade, and her father, David. This is so wrong. Chai." Another person say, "I told someone Sophia Momodu is bitter. She said no. But what's this all about now? Is it that Imade and Davido do not have any picture together or what? Why do Sophia Momodu is making mockery of Davido and Chioma? This is pure mockery. Why using late Ifeanyi picture to celebrate his birthday? Sophia Momodu, make una dey get sense o." Guys, a lot of people drop comment say they are not against this blogger, So So Corner. Say really, Imade page is being handled like na Sophia Momodu na im dey handle and manage that page. How come that same page no celebrate Ifeanyi when e do 3 years birthday? Why now she come dey use Ifeanyi picture alongside with Davido other two kids take celebrate Davido? Now the other son, I mean Dowson, is even mixing in that picture. If actually she want to celebrate Davido with all his children, at least he should have as well inserted Dowson, the daughter from Larissa London. Another person say, "This is wrong on every level. You never celebrated the little boy when he was alive. Why not put the picture of your child and Davido alone? You are not God. You are mocking Chioma. Na you born. Chioma is married to Davido, and by God's grace, she will have more children." So far, so good. Sophia Momodu did not do this one right. I'm in support. My people, a lot of, like I said, social media is on fire. They don begin drag Sophia up and down. Say she for not just kukuma celebrate Davido at all. After all, since when Ifeanyi RIP up till today, Sophia Momodu not send any condolence message across to Davido and even Chioma. Even if Sophia Momodu and Chioma are not friends in any way, at least Sophia Momodu for suppose even write something, put for her Instagram page, disable the comment section. At least the world, everybody go see and say she send condolence across. But rather, she come dey post a lot of things wey people as well still not really like her for. And now she come dey insert the same son, Ifeanyi, wey she not celebrate when he did his third year birthday few weeks ago before his sudden RIP. So how come people no go really talk say Sophia Momodu is wrong? Well, guys, make everybody still drop una own opinion. Una know say this life, everybody dey reason from different angle. Some say Sophia Momodu for not just celebrate, because we all know say na Sophia na im dey manage Imade page. Because if you even look the page, they write and say page managed by mom. That is Sophia Momodu. So definitely na Sophia Momodu post that picture there. While a lot of people as well come let us know say na now Sophia Momodu wan tell Davido say we wish you peace, joy and love, because say Davido don finally marry Chioma, like na now e clear for her eye. Guys, make una drop una comment o. And as I talk this one again, I go begin read comments from Q2 Juice. Guys, make una storm Instagram. The way people dey drop comment for Sophia Momodu say, why didn't Sophia post the picture of Imade and her dad alone? Why posting this one? Too wrong. Sophia, you too like attention too much. You definitely know that people will talk about this post, and that is why you disable the comment section. Una see am say really, people wey get eyes talk say wetin Sophia really do so e no good. After all, when that boy dey alive, when he celebrate him third year birthday, guys, that day everybody expected Imade Adeleke page, that is Davido's first daughter, Sophia daughter as well, to celebrate Ifeanyi. But unfortunately, Sophia Momodu no celebrate that boy, and now she come dey add the picture of Ifeanyi to celebrate Davido. People say today na for celebration. They make nobody post Ifeanyi picture take dey reopen wounds wey Davido go begin see, go begin cry today again. If una look the whole social media, Tunde Ednut, Cubana Chief Priest, Israel DMW, Obi Cubana, a lot of better people for that country. Everybody dey celebrate Davido with better pictures and video. Why Sophia Momodu decided to insert Ifeanyi picture? That is still the question. The last comment wey I go take say, but why this picture though? It's not Father's Day. Abi Davido don't have personal picture with his daughter Imade again? I also know there are a lot of pictures of Davido and Imade together. Why must she use this one when Ifeanyi dey? The same Ifeanyi wey she never celebrate when he dey alive. Now, why using Imade page to celebrate him now? Are you mocking Davido and Chioma? Why posting a family picture when it's not Father's Day and reopening wounds? Davido will definitely not like this. Sophia Momodu, na wow. Guys, abeg, enough of all the comments. Make una hail una opinion. Before then, let's wish Davido, let's wish the legend of our time, Elemi 9 plus. OBO no go minus. Make God come restore his joy. Make God restore this infectious smile. We dey miss Davido. We actually miss him. Make this thing wey e happen, make it bring more happiness to Davido. Like if David actually know how the world celebrate him today, I believe say definitely he will be smiling wherever he is. Let's pray for comfort, strength, and the fortitude to bear the loss of his child, Ifeanyi. Let's celebrate him. Let's wish him more years ahead. And guys, for this Sophia Momodu, una see am say Q2 Juice as well still repost am. How una see am? Una see anything bad in what Sophia Momodu did? Like, why did he actually inserted Ifeanyi late picture on the picture that he used to celebrate Davido through her daughter's Instagram page? Guys, make una drop una comment. This na Violebas TV. God bless you all massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Guys, stay tuned, guys. More updates are still coming. I will see you on my next upload.